Poila sob ke salam janai di ase aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PMAYG laga opor te kunba beneficiary khan para tu hoile posong din bana etu system, etu process te tu hoile tu napa hoise aro bisari bole diktar pai ase. Etu karne alag system te kina bisarile beneficiary laga detail tu pabo, eneka hoda buji kuri thaka karne aro comments bi bishi jon para kuri na ase. Etu karne etu process tu kineka kuri na beneficiary details tu pabole ase, etu la opor te apni khan ke etu short para video aro bi apni khan ke update kuri dia ase. First te moikhan tu hoile Google te pmayg.dort.gov.in koina type kuribo. Ena type kurise koile toh official portal tu hoile, mane official website, etu tu hoile directly tate open kurina dikhai dibo. Etu karne pmayg.dort.gov.in koina type kuribo. Ena kurina search kuri dibo. Ena search kurise koile toh next page tu ena khulibo. Etu tu hoile PMAYG laga official portal ase. To yate right hand side te tinta line tu ami khan dikhibo pari ase. To tinta line ke simply click kuri dibo. Next page tu ena khulibo. Yate tu hoile option tu pura yate dikhai dibo. Hoile bi Awaaz Sob koina ekta option tu ami khan dikhibo pari ase. To etu Awaaz Sob ke click kuri dibo. Awaaz Sob ke click kuri dise koile toh eneka interface dikhai dibo. Etu tu hoile poila laga system laga ase. Etu yate bi etia toh check kuribo paribo. Ketiaba toh hoile etu server toh down hoi kena yate bisari bole napar laga bi ekta time thake. Etu karne ketiaba server khan down hoile nohoile link diktar hoise koile toh website toh open nohoi. Hoile bi aji toh hoile open kuribo pari ase, purana system hi ase. To yate koa nishina Awaaz Sob ke click kuri dise koile toh yate tinta option toh ami khan dikhibo pari ase. Hoile bi major wala report koina ami khan dikhibo pari ase. To report ke click kuri dibo. Report ke click kuri dise koile toh yate option toh bishi thakibo, A pra start kuri na I tak thakibo de. To yate sob toh kuntu wala ke check kuribo pare, apuni khan check kuribo paribo. Hoile bi yate beneficiary details sabo koile toh H option toh yate dikhibo pari ase. H koina social audit reports koina dikhibo pari ase. To social audit reports etu la niche te serial number 1, first wala toh hoile beneficiary details for verification koina dikhibo pari ase. Etu ke click kuri dibo. MIS reports koina pabo. Yate toh hoile all state koina pabo. To all state etu ke click kuri dise koile toh state tu kuntu wala state ke apuni check kuribole ase, state ekta tu choose kuribo. State kuntu wala te apuni belongs ase, utu state tu hoile yate choose kuribo. Etu choose kuri dise koile toh select kurina aro pabo. To select kurina paise koile select ke click kuri dibo. Select ke click kurise koile toh district pabo. To district kuntu wala district te apuni belongs ase, utu beneficiary tu hoile district choose kuribo. Aro etu piche te district choose kura piche te block bi automatic tate pai jabo. To select ke click kurise koile koa nishina block to tate pabo. Aro block choose kuribo, kuntu wala block to apuni belongs ase, to block choose kuribo. Etu piche te aro select kurina pabo. To select ke click kurise koile aro tate village nohoile panchayat bi kobo pare. To etu choose kuribole pabo. To apuni laga panchayat village tu kuntu ase etu choose kuribo. Aro etu piche te select kurina aro pabo. Tate tu hoile financial year. Financial year tu hoile kuntu wala ke apuni check kuribo mon jai, utu financial year tu hoile choose kuribo. Aro etu choose kura piche te select kurina aro pabo. To select kurise koile tate scheme pabo. Scheme tu hoile PMAYG laga bi pabo, IAY new construction etu khan bi pabo. Tate pura line kurina pabo. Kuntu wala scheme ke check kuribo mon jai, utu wala select kuribo. Hoile bi moikhan tu hoile PMAYG ke check kuribole ase, etu karne PMAYG choose kuribo. Ena kurina niche te submit button ke click kuri dibo. Submit button ke click kuri dia piche te eneka interface dikhai dibo. Yate tu sob detail, personal details koina pabo. To yate tu hoile first te beneficiary name pabo, father spouse name pabo, aro etu piche te scheme name, financial year etu pabo, aro etu piche te job card number nohoile NREGA job card number etu khan, SC, CC etu khan sob tu yate detail pabo. To apuni laga naam bi yate list sabi, apuni la naam ase nai koina etu khan yate detail para pai jabo. Aro next te saishe koile toh yate enika pabo, house status. House status tu hoile toh complete ase koile complete show kuribo, aro incomplete ase koile toh incomplete show kuribo. Toh apuni ghor toh banai dise koile toh complete koina show kuribo, aro incomplete apuni kam khatam kura nai, mane ghor bana toh khatam hua nai koile toh incomplete yate dikhai dibo. Etu toh hoile house status ase. Aro next te sanction number bi dikhai dibo, sanction date bi dikhai dibo, sanction amount bi kiman dibole ase etu bi pabo, aro number of installment, installment kiman installment pabole ase, first, second, third, etu bi yate show kuribo. Toh installment toh hoile first, second di kena third dia nai koile bi yate status toh show kuri dibo. Last amount transfer date, mane last amount toh hoile third installment hobo, etu dia laga bi yate amount toh show kuribo. Beneficiary khan details toh hoile kineka alag process te check kuribo paribo koina koi thaka karne apni khan ke etu bi aro repeat nishina bi koi di ase. Alag alag website te bisaribole paribo. Etu wala website te link thik nai koile toh aji dia wala te bi check kuribo paribo. Etu apni khan etu toh hoile Google te koa nishina age te dikhai dia website etu nishina type kurina bisaribo paribo koina kunba najania khan nohoile bisaribole dukh pa khan nohoile napa khan karne apni khan ke etu short pra update kuri di ase. Aru The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aru like and share bi kuri dibi. Aru apni khan ke next te aru bi PMAYG opor te toh update loi ani dibo koina etu short pra update kuri di ase. Kiman jon pra sai dishe bishi khushi paishe. Etia karne mani for more update sai thakibi The Naga Tech.